một kia nó ơi mà đấy. Sounds of our Pacific homeland, our idyllic islands which conjure up images of paradise. These are voices of nature, the voice of our people, expressing the flavor, image and rich heritage of our paradise we call Fiji.
Taita pena. Wa fitalai tau toto. O le so, fola, wale ya toe, wale ya tau lea. Ana le se no le lo folna, le la upesia tua, usil va fo. Nof! Wale,
Fatena tapena tau toto walfa mo tule mono o sila fa fonga lengo lele uso tuli man fa fong no America, Samoa,
O so tuli nā ma so pautu nā o le whamoe moe. Se lau ma leono te wsanga o la fua. Whaafonga iai. Nof! Lie. Wange.
Jai. Wa e ai manu. Wa usapi le lau lei. Ha le silken. O ina whaia moe. Te pa yo te whaane. Le ala tanu wa uman whaanta o te o tātua. A whaia ngalo ya toi. E le ngalo le ala tau. Whaavok. Masadium. Pap le mole vala uli. Ai na manatu le afa fa singa mala le tau to male ngole tu malo la tau. Lau fa la le la pesa toi. No. Vamos,
Ia, kau fua mai foi. Pola. Tau whain te tia langa o el tamo whanua ne. Hai, alo itu malo ele masani whaitio. Na ole whautuanga mo mori atu iau te whane. A mana ia, me ia leli. A Kai lea waptai. ia, au le whai albes. Ka whau. Alua oe, o le ka ua aso pe po, ua lava ai ake oe. Alua ka po. Malo tapenga. Pola. Wa umala pesi. Leanga monia nga na ita mai te lea nga nta masani Ia. A le toa e fili la aftai wa utomua le. Nas Nasi fio al fo tuele. Se le ka kala se singi me ka kala nga nga fo. Ole a fo ile tu malo wa malia la fa la fa tai. Senza
O le sao ngā o le ala kaua, ai alo waso kukuila mamangua. A whai e kaula ulu, lau whafonganga. Ia, talainga mau ka koko. Fale le fale o le akua le ngei aso, e mangui ai me uma. O le ala kaua, le ngā ua whafonga, e le ai se whaikio, le ai se mui mui, ngā o le whaukua, inga ia ola, lo kākou malo. O le alo aku le ala kaua, i langa kaua lunga. Wakasi le filinga, o le afionga i le whasinga, i a pule, o le senkoa o le kumalo, o se kasi foi koi ukaia o le kumalo, o le asasa, e a le kaua lunga inga, o le whamoe moe o le ala kaua. Ai whapea sa mako whamakalanga. E wala waku i lau masiofo i le afionga i le kovang sili. A fio mai, le anga o le kenge o le ala kaua. E wala waku foi i le whalekua o le sui kovanga. Susu mai, kala mai ao sa saa i le kako kaua lunga. Le anga o foi o le kenge o le ala kaua. Lau ko whawhale o mawaenga, ia, e le opo ase lilo o oe foi, o le kama o le ala kaua, o le kako kaua lunga, o leo le awhai. Le whale lima i sifo, kako kaua lunga, ia, usi le sila male mai moa whawhkai. Lima, po le kumalo. E le whaelua ina le tau mawhape awhitalai tau toto. Ko luse, oe o le tama o le lele. Tala mai au na oe ale ai ayuri. Ai tau ko umale au fia.